ketemu lagi sama aku. Aku punya mainan ini lagi. Kita belum diambil. Ini yang part 2-nya. Melihat ini dia. Bagus kan? Ini beli di Alfamart. Ini beli di Indomaret. Jadi aku harus pulang dari uang. Langsung aku mau beli mainan. Yuk kita langsung buka aja. Ini ada suratnya. Teman-teman. Setting spice. Iya, setting spice. Bolanya warna kuning. Susah sekali ya. Wow. Ini apa guys? Cetakannya ini guys, kita lihat di sini. Oh gini guys, gini guys. Di sini bisa guys, di sini bisa dicetak apa aja guys. Jadi kita mau bikin yuk. Ini dia. Kita buka yuk. Ini juga yang kecil banget. Ada pisau, ada pita. Jadi kita lihat dulu kayak gini guys. Oh gini guys, kita cetak. Tahu guys caranya guys. Ini guys warnanya ada biru, ada merah, ada ungu. Ini ke oranye, ini ungu, ini kuning, ini ayo putih. Jadi kita mau ini lagi.
warna. Terus kita warna ini guys, oranye. Nanti kita warna kuning guys, tapi harus ada gambar gininya. Mana ya? Tempelkan. Aduh. Yes. Bisa gak ya bikin ini? Kita harus bikin. Aku tahu nih caranya. Nanti kita gambar itu ya, strawberry. Soalnya lucu banget strawberry. Jadi kita harus bikin matanya. Kecil-kecil matanya. Ini ada pisaunya, kita cabutin. Wow, bagus sekali. Lihat, lihat teman-teman. Lihat pemirsa. Jadi kita matanya mau warna ungu. Matanya warna kita ini. Deng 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 deng. Ini guys, hasilnya kayak gini. Bagus kan? Ini jadi aku dibantuin sama ayah AA. Nanti ini bisa berdiri loh. Ya ini, tapi ini aku udah selesai nih. Ini guys udah jadi, bagus kan? Mirip gak ya? Lihatin. Mirip gak? Mirip ya. Jadi karena kita bikinnya bagus. Begitu dulu ya guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah lonceng ini. Bye bye.